Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, nyob li hnub no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg xa tub ntsuag mus rau tsov noj coj los tham rau lub sij hawm txuas mus ntxiv rau tom ntej no rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem. Es txawm kuv yuav muab tham mus tau lub ntsiab rau sab hauv nws yuav zoo li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws txhua leej txhua tus yuav npaj siab thiab yuav los nrog kuv mloog nyob rau lub sij hawm no mus. Mas tias nyob li yav laus ntuj qab puag thaum ub, niam thiab txiv yug tau ob kwv tij. Niag dab tsov hlob hlob ces niam thiab txiv twb tuag tag puag thaum ntxov uas tus tub ntsuag no tseem me me mos yau lawm. Ces tshuav nkawd ob kwv tij nyob nrog kwv nrog tij nrog niam hlob txiv ntxawm. Nyob nyob los rau tom qab no, tus tij laug nws loj hlob los ces nws txawm mus yuav poj niam muaj cuab muaj yig. Thaum ntawd tub ntsuag tseem me me quav tas zog. Tus niam tij thiab tus tij laug no tsis pub tub ntsuag nrog niam hlob txiv ntxawm nyob, coj tub ntsuag mus nrog tus niam tij thiab tus tij laug no nkawd nyob. Tab sis mas nyob li ntawm tus niam tij yog ib tug ncauj heev thiab coj nyaum nyaum, ces txawm tsis hlub tus tub ntsuag no li lauj. Niaj hnub yuam mus ua qhev ua nra, niaj hnub yuam mus ua liaj ua teb, pw tom tej zov qaib zov npua, yeej tsis pub los nyob rau hauv zej hauv zos. Qhov qab los yeej tsis cev rau tub ntsuag noj, yeej tsis yuav ib daig zoo rau tub ntsuag npua li. Mas tub ntsuag tib tug plaub hau ntev ntev, tib tug khaub khaub hlab tsw kauv ntxiag xwb. Tub ntsuag tseem me me los niam tij mas yeej cem yuam qhi kom ua kom tau npaum nkaus li ib tug neeg laus xwb, yog ua tsis tau qhov twg no ces niam tij yeej ntaus npaum nkaus li niam tij tej me tub me nyuam, yeej tsis xam tsis saib hais tias yog tej kwv yau li. Nyob los tau ob peb lub xyoos rau tom qab, tus niam tij no tsis hlub thiab tsis nyiam, tu tsis tau hlub tsis tau ces txawm hais rau tus tij laug hais tias, Koj txiv, niag tub ntsuag tu qab tu twv, hu dab no ces koj kav tsij muab xa coj mus rau tsov noj xwb os. Nyob los cas niag tsis paub qav paub num ua tsis tau dab tsi kiag, niaj hnub nyob noj mov. Kuv yeej ua yug tsis taus li lawm na, seb koj yuav yuav tub ntsuag los seb koj yuav yuav kuv xwb. Yog koj yuav ua neej nrog rau kuv no ces kav tsij xa niag ntsej muag tub ntsuag no ntawd coj mus rau tsov noj xwb. Ho tsis li ntawd koj tsis xa tub ntsuag mus rau tsov noj ces kuv yeej tsis yuav koj li ntag, yeej tsis yuav neb ob niag kwv tij ntsuag no no hlo li ntag. Tus niam tij cem cem tas zog li no rau tij laug. Tus tij laug los yog ib tug neeg ntsuag no thiab xwb. Tus tij laug xav xav tau ob peb hnub tau ob peb hmo, thiaj li mam los hais rau tus nyuag kwv ntsuag no no hais tias, Me kwv, koj nrog kuv nyob los koj niam tij twb tsis hlub koj, niaj hnub yuam koj ua nra, niaj hnub muab koj yuam mus ua dab ua tsov luag xwb. Es hnub no tej zaum kuv ua koj tij, cuag li kuv yuav hlub tsis tau koj. Niam thiab txiv yug muaj wb ob leeg xwb, los kuv yuav tau koj niam tij es kuv twb coj tsis tau hais tsis tau. Ces hnub no koj kwv koj txhob tu siab rau kuv, es tej zaum kuv yuav muab koj xa mus rau tsov noj. Tus tij laug txawm hais ntawd rau tus kwv ces tus tij laug quaj quaj tas zog rau tus kwv. Tag kis ntawd tus niam tij sawv ntxov los tua kiag ib tug qaib vom ntim kiag ib pob su rau tus tij laug, uas npaj siab hais tias yuav muab tus kwv xa coj mus rau tsov noj, ces kom tus tij laug no cuab ntxov thiab thiaj li rov qab los txog. Mas nyob rau ntawm lawv zos mus rau puag pem lub niag roob lawv hu lub roob phawv no, mas roob loj loj zoo dub nciab xwb, qab tsua mas daj rhwb rhuv, tsov mas quaj nphi nphoos txhua hnub txhua hmo pem niag roob phawv pem tuaj xwb. Ntuj tau kaj tus tij laug twb mus tsa tus me kwv ntxawg kwv tub ntsuag no no hais tias, Me kwv, sawv wb yuav mus, ntuj kaj lawm. Tus tij laug mus tsa li ntawd ces tus kwv hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, koj thiab kuv twb yog kwv tij, es koj txawm tsis hlub tau kuv tiag tiag, koj tseem yuav ua li niam tij hais, koj muab kuv xa mus rau tsov noj tiag tiag li los? Tus kwv quaj quaj li ntawd rau tus tij laug. Tus tij laug hais tias, Kuv tsis pom qab yuav ua qhov twg, tsis pom qab yuav ua zaj twg, es koj txhob tu siab rau kuv ua tij nawb mog. Kuv xa koj mus yog hais tias muaj txoj hmoo es tsov ho tsis noj koj no ces wb mam li los sib nrhiav nyob rau yav laus. Ho yog hais tias txoj hmoo ho tsis muaj es tsov ho noj koj lawm no ces mus lwm tiam wb mam li rov qab thov ntaub thov ntawv los ua kwv ua tij dua. Es tiam no ces koj txhob tu siab rau kuv ua tij. Tus tij laug hais no tag nrho rau xwb ces txawm muab tus kwv luag zog saum lub txaj los mus ces nkawd txawm maub dhau zos mus ib nyuag tog kev ntuj mam li kaj. Nkawd ob kwv tij mus mus ib tav su dua mam li mus txog ntua rau pem lub nyuag roob phawv uas lub niag hav zoov nuj xiab. Tus kwv tsis tau luag li lawm, tus kwv hais rau tus tij laug hais tias, Tij laug, ua li cas wb tuaj ib tav su kev no zoo ib yam li kuv mob mob taub hau, ho zoo ib yam li no no kuv tas zog li. Txawm hais ntawd rau tus tij laug ces tus tij laug txawm hais tias, Yog li ntawd ces wb noj su tso, wb mam li mus txuas ntxiv. Nkawd thiaj li tau muab mov coj los thuav noj tag. Ces tsam no tus tij laug xuas tus kwv ces kub kub tas zog ntsawj hawv xwb lauj. Tus tij laug nkawd mus ib nyuag ncua kev li muaj ob peb xuab moos uas yog lub nyuag hnub twb qaij nroos, tus kwv mus tsis taus li lawm, ntsej muag mas liab ploog xwb, ntshe yog npaws tuaj lawm. Tus tij laug thiaj hais rau tus kwv no hais tias, Me kwv, yog hais tias koj tsis xis neej thiab koj mus tsis taus ntxiv lawm no ces koj zaum qhov no, tso kuv mus khawb tshuaj los rhaub rau koj haus. Tus kwv thiaj li zaum ntawd, tus tij laug mus khawb khawb tau ib co tshuaj. Thaum ub tej laus ntawd mas tshuaj yeej yog khawb tej nyuag tshuaj ntsuab xwb, yeej tsis muaj tej nyuag tsev tshuaj li tam sim no. Tus tij laug mus khawb tau ib co cag ntoo coj los mus rau tau taws thiab txiav tau ib yag tog raj xyoob coj los rhaub tau ib tog raj xyoob tshuaj muab rau tus kwv haus tag. Ces tus kwv txawm cia li pw tsaug zog looj lom ntawd lawm li. Tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, raj tshuaj koj haus tsis tau tag nyob rau qhov no, es kuv rov qab mus khawb tshuaj ntxiv lawm. Nyob tsam ib ntsis tsaus ntuj ces kuv ho khawb tsis tau tshuaj rau koj ntxiv, es koj pw qhov no tos kuv nawb, kuv mus khawb tshuaj ib pliag kuv li los. Tus tij laug hais li ntawd xwb no ces tus tij laug yeej paub hais tias yeej tuaj mus deb dhau heev lawm. Tus kwv yeej muab tsis tau ncauj ke rov qab los mus tsev lawm. Ces ntxawm ntxawm thaum tus kwv ho muaj mob li no thiab ces muab tus kwv tso tseg rau qhov no rau tsov noj, tso es yuav rov qab maj nroos los mus tsev, nyob tsam ib ntsis tsaus ntuj ho los mus tsis dhau lub roob ntawd thiab. Tus tij laug thiaj li hais li ntawd tag nrho rau tus kwv, lub nyuag qhov cub yeej tseem ciaj ciaj pob tsuj tsus ntawd. Tus tij laug thiaj li maj zeeg qhov ntawd rov qab los mus tsev. Tus tij laug los los uas yog tias lub hnub twb liab pliv daj ncuv puag tim npoo ntuj, tej nyuag kab tsaus ntuj ces twb quaj ntshoo nrooj lawm ntag. Tus tij laug ces yeej ke quaj ke los, xav hais tias, Ub, tsam no lub niag hnub liab pliv uas yog twb yuav tsaus ntuj hauv hav zoov ntshe twb yuav tsaus nyo, ces tav lub niag caij nyoog ua dab tso sawv lawm, ntshe tsam no kuv kwv ntshe twb ua dab tso quav tag lawm lauj. Mas tus tij laug quaj quaj taug kev tas zog los. Nyob li lub sij hawm thaum ntawd tus tij laug twb los tsis tau txog tsev, ces tus kwv mam li hnov no no thiab mam li hnov zoo yam nqhis dej thiab xav noj mov. Tus kwv mam li tsim los ua li cas ho hav zoov twb tsaus nyo lawm lauj. Xam qhov twg thiab hu rau qhov twg los tsis hnov tus tij laug teb li lawm lauj. Tsam no tus kwv ntshai lawm, tsuas hnov cua tuaj hav zoov mas vij vij voog voog xwb. Tus kwv thiaj li tau mus sau kiag ob peb yag cav ntoo uas yog luaj ncej puab coj los sib ntsaub kiag uas yog lub niag qhov cub cig lam lug. Tib pliag zoj xwb ces lub ntuj yeej tsaus ntais ua kab tawm teeb mas tawm ya liab vog. Tej nyuag kab huab txhib tej mas tawm ya hauv tej nplooj lwg mus noj nplooj xyoob nplooj ntoo mas ya li li los loo xwb. Mloog mus rau sab twg los ntuj teb ntsiag txiaj. Tus kwv no nws zaum ib leeg txias tos ntawm lub nyuag ntug cub, quaj hu niam hu txiv hu ntuj hu teb kom los pov hwm pov yawm. Tag nrho tib pliag zoj xwb, muaj kiag ib lub suab tsov quaj laus ntxhawv nyob rau tog tw roob tog sab tod, quaj nphawv nphoos npaum nkaus li khob nruas sab tod los lawm ntag. Tub ntsuag xav zoj hais tias zaum no ces kuv yeej kawg ua dab ua tsov quav li. Zaum ntawm ntug cub mloog seb yuav mob tog twg tuaj lawm xwb lauj. Tus tsov ntawd quaj nkhaws nkhoos tom tog roob tog sab tod ncaj qha los mus rau ntawm tub ntsuag. Tub ntsuag ces quaj tib tug tshee nas thov ntuj thov teb tas zog kom txhob noj txhob tom. Ua cas tus tsov ntawd ncaj qha kev quaj kev nyooj kev los txog ntua ntawm tub ntsuag lub qhov cub ciaj cig lam lug ntawd. Tus txiv tsov no txawm los hnia hnia tub ntsuag hauv ko taw tis rau saum taub hau tag. Tub ntsuag quaj quaj thiab thov thov hais lus rau, ces tus txiv tsov no txawm hais lus rau tub ntsuag hais tias, Me tub, yog ua li cas koj ho nyob ib leeg ntawm no? Tub ntsuag thiaj li hais rau tus txiv tsov no hais tias, Kuv yog ib tug neeg ntsuag no, kuv niam tij thiab tij laug tsis hlub kuv es muab xa tuaj mus rau tsov noj no, es thiaj li muab kuv xa tuaj txog rau ntawm no. es thov koj txhob tom thiab txhob noj kuv. Kuv tsis muaj niam muaj txiv, khaub khaub hlab txom txom nyem ntsuag ntsuag no. Tub ntsuag thov thov li ntawd ces tus txiv tsov no txawm cia li tsis noj tsis tom tub ntsuag lauj. Tus txiv tsov cia li lug zog los mus rau sab qab cub sab nrad, cia li los mus zaum, cia li los mus pw nrog tub ntsuag nte taws rau ntawd. Lub ntuj kaj ces tus txiv tsov hais rau tus tub ntsuag no hais tias, Me tub, koj los kuv ev koj, wb yuav mus lawm puag tom kuv lub tsev, es kuv mam li mus nrhiav rau koj noj, yug kom koj hlob koj loj. Koj niam tij thiab tij laug cas siab phem siab tsis zoo, tseem yuav muab koj xa tuaj mus rau tej no. Koj txhob ntshai, kuv yeej tsis tom tsis noj koj li. Tub ntsuag thiaj li tib plhaw rau saum tus txiv tsov ntawd lub nrab qaum, tus txiv tsov ntawd thiaj li tau ev tub ntsuag mus mus txog rau puag tom ib lub qab tsua loj loj mas qhuav qhawv. Mas tus txiv tsov ntawd mas yeej pw pw tej niag pob zeb tej niag qab tsua ntawd mas du lug lug rau ub rau no xwb. Tom tau tej npua teb tej kauv tej mos lwj coj los mus noj rau tej qab zeb ntawd mas tsw lwj tsw nyoos ntxiag xwb, ho tus tseem tshiab tshiab los yeej muaj thiab no na. Tus txiv tsov no muab tub ntsuag coj los mus nyob rau ntawm qab tsua ntawd ces tus txiv tsov niaj hnub niaj hmo yos tom npua teb tom kauv tom mos lwj los mus rau tub ntsuag noj, ua rau tub ntsuag loj tiam hluas nraug kiag lawm lauj. Mas tub ntsuag tib tug zoo zoo nraug ho tib tug plaub hau ntev ntev cuag tus poj niam xwb. Tau muaj kaum tawm lub xyoo nkaus tsis pom tub ntsuag los li lawm lauj. Tus tij laug no xav hais tias, Zaum no ces kuv tus me kwv ntxawg ces ua dab ua tsov quav tag lawm, ces ntshe yuav muab ua dab ua qhua yuav muab tso plig, es kom tub ntsuag ho tau mus thawj thiab dua tshiab. Tus tij laug thiaj li muab tub ntsuag no tso plig los tau lub niaj lub xyoo ntev xyoo los rau tom qab no, ces lub zos Hmoob ntawd thiab ho muaj cov zos nyob sib puag ncig ntawd, lawv txawm vam thiab coob zuj zus tuaj mus. Lawv nthuav liaj nthuav teb tuaj mus yuav luag txog rau ntawm lub roob phawv roob tsov ntawd. Thaum ntawd tub ntsuag loj loj muaj 17 18 xyoo lawm lauj. Tus txiv tsov ntawd thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Kuv los laus laus lawm thiab, es nyob tsam ib ntsis kuv ho tuag lawm, ces tsis muaj tus yuav los mus nrhiav rau koj noj koj haus, tsis muaj tus yuav los mus nrhiav poj nrhiav sev rau koj, koj puas tau xav yuav poj niam? Yog koj xav yuav poj niam no ces kuv mam li mus nyiag lawv ib tug ntxhais los mus ua koj poj niam, es koj ho pib koj lub neej ua mus kom muaj tub muaj ki ua rau koj noj. Tub ntsuag hais tias, Kuv yeej xav yuav kawg tab sis koj thiab kuv wb ob leeg nyob rau puag tom hav zoov hav tsuag no xwb, es kuv yuav mus yuav tau poj niam li cas, tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj niam muaj txiv. Tus txiv tsov no thiaj hais tias, Kuv mam li ua koj niam koj txiv, mam li mus yuav nyab los rau koj. Tus txiv tsov hais li ntawd tag ces tus txiv tsov txawm tawm ntawm lub qab tsua ntawd los mus lawm. Tau ib hnub ib hmo, tus txiv tsov ntawd coj tau ib tug ntxhais zoo zoo nkauj los mus rau txiv nraug ntsuag. Thaum tus txiv tsov no yuav tau ib tug poj niam los mus rau txiv nraug ntsuag lawm lauj, txiv nraug ntsuag nkawd ua nkawd lub neej nyob rau ntawm lub qab tsua ntawd tau muaj ntau lub xyoo, nkawd muaj tub muaj ki. Tus txiv tsov no los mus nyiag taus nyiag txuas, nyiag riam nyiag txuas, nyiag cuab yeej cuab tam los mus rau tub ntsuag ua tub ntsuag lub neej. Thaum tub ntsuag tau riam tau txuas, tub ntsuag thiaj li nthuav liaj nthuav teb nyob rau ntawm sab roob phawv sab nraud los rau sab nraum no uas yog tuaj ntawm lub zos ntawd ntsia ntsoov pom. Nyob nyob muaj ib hnub ua li cas zej zog ntsia cas ho muaj ob peb daim nyuag teb liab pluj plis puag pem plaws zoov uas roob phawv pem. Tub ntsuag tej tub tej ntxhais loj no ces tus txiv tsov no mus nyiag luag tej tub luag tej ntxhais los mus rau tub ntsuag cov me tub me nyuam, ces muaj cuab muaj yig coob zuj zus tuaj. Nyob li thaum tus txiv tsov nta cuab nta yim rau txiv nraug ntsuag thiab txiv nraug ntsuag cov tub cov ntxhais tag, ces tus txiv tsov no txawm los mus tawm yos noj yos haus. Ces tawm los mus ntsib neeg lauj, ces raug neeg tua tuag lawm. Ces tshuav txiv nraug ntsuag lawv cov niam txiv tub ua neej nyob rau puag tom lub qab tsua uas yog tus txiv tsov lub tsev ntawd. Lawv nthuav liaj nthuav teb dav zuj zus, cov Hmoob nyob rau lub zos nram no ntsia cas liaj teb cas nthuav dav zuj zus. Lawv thiaj mam li taug kev mus txog rau puag pem lub roob phawv roob tsov uas xa tub ntsuag mus rau tsov noj ntawd, mus pom tub ntsuag lawm. Nug hais tias ua li nej los qhov twg los mus nyob rau thaj tsam no, nej ho tuaj ua teb txog rau qhov no? Tub ntsuag hais rau cov Hmoob ntawd hais tias nyob li ntawm peb ces peb yeej xeeb xawm niam txiv yug peb los nyob rau thaj tsam no ces peb yeej nyob rau qhov no ib txhiab ib txhis los. Sib noog sib noog no ces tub ntsuag mam li qhia hais tias nyob li ntawm tub ntsuag yog ib tug tub ntsuag es niam tij thiab tij laug tsis hlub, es muab tub ntsuag xa tuaj mus rau tsov tom, xa tuaj mus rau tsov noj, tab sis mas tsov ho tsis noj, es tsov ho nta cuab nta yim rau tub ntsuag. Ces tsam no tub ntsuag muaj poj muaj sev, muaj tub muaj ki, muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj nyab tag li no. Lawv mam li los mus tham tham qhia rau tub ntsuag tus tij laug. Tub ntsuag tus tij laug thiaj li taug kev tawm tuaj mus, mam li sib tham sib noog ces yog tus tij laug no tus kwv ntsuag uas yog thaum nkawd muab xa tuaj mus rau tsov noj. Tus tij laug thiaj li mam li quaj quaj thiab mam li coj tub ntsuag hais tias kom tub ntsuag txhob nyob ib leeg twm zeej rau puag pem tej no, es kom los mus nrog tus tij laug nyob lawv rhawv zej rhawv zos ua ke. Tus tub ntsuag no hais rau tus tij laug hais tias, Puam chawj, twb ua neej los laus tav ntuj li no, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv daws li no lawm, ces tej zaum tub ntsuag yuav tsis los mus nrog tus tij laug lawv ua neej koom zej koom zos, es tub ntsuag muaj vaj muaj tse zoo, ua neej tsis ntshaw luag lawm ces tub ntsuag lawv yuav ua ib siab ua neej nyob twm zeej twm kawv nyob rau thaj tsam no. Ces thaum kawg no nkawd ob kwv tij mam li los mus sib hlub, mam li los mus sib khiav nyob rau yav laus no. Nyob li zaj no kuv muab coj los tham luv luv li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm tshiab rau tom ntej no.